Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizniñ qısımını biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve Qırım etrafında yüz bergen soñki aktual haberlerni muzakere etecekmiz ve sadece bu bölükni siyasetke degil de, bazı bir medeniy programmalarğa da bağışlamağa qarar berdik dep aytmağa mümkün, çünki bizim yayınımızğa şaire ve yazıcı işğal etilgen Qırımdan Maya hanım Safet bağlanmalı ve biz onen ötkerilgen Qırım inciri yarışını laf etecekmiz. Malüm olğanı kibi, böyle bir edebiy yarış bar. Bu yarışta İstegenler iştirak ete bile ve özüniñ yazıcılıq ve ya şairlik qabiliyetlerini bu Qırım inciri yarışı vastası ile pekitleştire bileler, özlerini böyle şekilde köstere bileler ve özüniñ istidatlarını istidatınen tanıttıra bileler. Dünyanı da dep aytmağa mümkün, Qırımnı, Ukrainanı ve malüm olğanı kibi bu yarışta sadece Qırımdan ve Ukrainadan vatandaşlar iştirak etmeyler, elbette ki, çetel devletlerden, memleketlerden de istegenler qoşula bile ve özüniñ istidatını böyle şekilde taqdim ete bile. Yani bu meseleni biz yayınımızğa qoşulacaq Maya hanım Safet ile muzakere etecekmiz. Bu bölügimizniñ bir qısmı olacaq, diger qısmını ise biz diger siyasiy endi bir meselege bağışlamağa qarar berdik. Malüm olğanı kibi, beş yıl evelsi, aman-aman bu künleri, 29 sentâbr künü Rusiye qırımtatarlarnıñ temsiliy organı olğan Milliy Meclisni özüniñ territoriyasında ve işğal etilgen Qırımda ekstremistik teşkilât olaraq ilân etip, yasaq etti. Ve bu, qırımtatar temsiliy organı içün böyle bir darbe oldı dep aytmağa mümkün, çünki ekstremistik teşkilât olaraq ilân etilgeninden soñra, demek, ruslar temsiliy organımızğa daa çoq basqı yapmağa başladılar. Amma qırımtatarlar da, elbette ki, sükünetini saqlamadı, buna susmadı ve tezden bu kibi çıqarılğan qanunsız, adaletsiz Qararğa şikâyetni Birleşken Milletlerniñ mahkemesine berdiler ve 2017 senesi, men yañlışmasam, Birleşken Milletlerniñ mahkemesi tezden Rusiyeniñ bu qararını lâğu etmesi içün qarar çıqardı. Faqat endi çoq yıllar keçti, Rusiye bu halqara Mahkemeniñ qararını yerine ketirmey, oña qulaq asmay ve qırımtatar temsiliy organına ve milletimizge, qırımtatar tamır halqqa işğal etilgen Qırımda basqılarını devam ete ve soñki böyle basqılar içerisinde bu dörtünci sentâbr künü Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavininiñ tutulması oldı, Nariman bey Celâlnıñ ve onen beraberlikte da diger bizim vatanperver Semetdeşlerimiz, qırımtatar halqınıñ sadıq evlâtları olğan Asan ve Aziz Ahtemov qardaşları tutulğan edi ve olarnıñ üçüni şimdi sözde böyle gaz borusını patlatma ve anda diversiya yapmaqnen qabaatlamaqtalar işğalciler ve olarnen birlikte men hatırlatam ki, daa Şevket Üseinov ve Eldar Odamanov degen vatandaşlarımız da tutulğan edi, olarğa on beş gece apis cezası, apishanede ükümi çıqarıldı, olar endi apishaneden çıqtılar ve bunen beraberlikte şimdi o kün, dörtünci sentâbr künü, FSB idareciligi yanında toplaşqan pervasız vatandaşlarımızğa qarşı da memuriy protokollar açılıp başladı ve bu memuriy protokollar boyunca Mahkeme davaları ale de devam ete ve ruslar böyleliknen qırımtatarlardan para cöremeleri toplap, özüniñ bütçesine para qazandırmağa tırışalar. Faqat bizim halqımız o qadar sağlam ki, köremiz, Qırım birdemligi teşkilâtı de bu aqta haberlerni bere, çıqarılğan para cözremelerini tölemek içün semetdeşlerimiz bir olıp para toplaylar ve diger vatandaşlarımızğa yardım eteler ve bunen ğururlanmamaq da mümkün degil. O sebepten bütün halq adından er yardım etkenlerge teşekkürler bildirmege isteyim. Çoq sağ oluñız. İşte, vade etkenim kibi, sayğılı arqadaşlar, medeniy meselege qaytamız ve biraz qırımtatar edebiyatımız aqqında laf etecekmiz. Bizle şimdi canlı bağda Qırımdan Maya hanım Safet bar, yazıcı, şaire. Maya hanım, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. Maya hanım, bir müddet evelsi biz siznen Qırım inciri yarışı aqqında yayınımızda laf etken edik ve añlaştıq ki, biraz endi yaqınlaşqanı vaqıt soñuna bu yarış biz siznen kene körüşecekmiz ve bu meseleni daa bir kere muzakere etecekmiz. Ve işte vaqıt keldi. Maya hanım, e, bir de bir şimdi nasıl etapta Qırım inciri yarışı bizlerge tavsiyatlarını tarif etiñiz lütfen. Birinciden baqıñız, üçünci incirniñ neticesi, mahsulı, Qırım inciri çayır adınen degen cıyıntıq çıqtı, taqdim etildi. Ondan evel biz onı aytqan edik, dörtünci yarış ilân etilgen edi. Ve işler, eserler qabul etilip başladı. Men bu ceetten sizge bir şey aytıp olamam, bu şey boyunca, çünki işlerni men qabul etmeyim, şahsen men. Men jüri azası olaraq bu işlerni endi bizlerge yollağanda soñ olarnen çalışacam, qısmet olsa, başqa jüri azaları kibi. Yani şimdi işler qabul etile ve biz bu işlerni bekleymiz ve bu işler çoq ve meraqlı olur dep ümüttemiz. Mına, jüri azası olaraq, siziñ fikiriñizce, ne içün qabiliyetli olsun, istidatlı olsun veya bu yarışta iştirak etmege istegenler Qırım incirine qoşulmalı? Mına, esas maqsat nede? Mına, baqıñız, Asılında icadiy insan er vaqıt özüniñ icadınen paylaşmaq istey. Özüni icadiy insan, icadiy bir icatkâr olaraq özüni tanıtmağa istey. Ve Qırım inciri yarışı böyle müellifler içün imkânlar yarata. Ekinciden, baqıñız, biz şimdi Qırımda er bir mevzuda yazıp olamaymız. Yani onı yaza bilemiz, amma onı böyle halqqa tanıtmaq içün nasıldır bir sıñırlar, ebet, bar. Qırım inciri bu sıñırlarnı yoq ete. Yani bu cıyıntıqta insan Özüniñ meraqlı ya da özüni özüni yaqqan bir ğayelerni, fikirlerni bularnen paylaşmaq mümkün. Bu şimdiki vaziyetke, ebet, seslengen olsa, bu fikirni da bildirmek mümkün. Yani bu serbestlik, sıñırlar olmağanı da, men bellesem, emiyetlidir. Ekinciden, İcatkârlar olsun, ya da müellifler olsun, ya da tercimanlar olsun, özüni bir yerde sınamaq kerek. Özüniñ ustalığınıñ derecesini, ya da bilgi derecesini, ya da bu istidat derecesini bile özüni nasıldır bir çare çarelernen sınamaq kerek. Onı oquyıcılarğa tanıtmaq kerek, onı köstermek kerek ve öyle etip özüne bu ösüv yolunı böyle saylap, seçip ketmek kerek, ilerilemek kerek. Bu ilerilev içün, ebet, yarışlar da güzel bir usuldır. Ve kerçekten de mına böyle bir dülber kitaplar, baqıñız bu kitaplarğa, ebet, böyle kitaplar, kitap içinde seniñ eseriñ basılsa, eger de sen bu yarışta iştirak etip da ğalebe qazansañ ya da finalğa çıqsañ ve seni taqdirleseler, bu da bir, men belesem, öyle bir güzel bir murattır, bu muratqa yetmege de mümkün. Şübesiz ve ilhamlandırğan bir şeydir, diger daa çoq Ya, işte. ilham, ilhamlandırğanmı ya da bir siltem olğanmı, amma kerçekten öyle şey. Maya hanım, ya, Şimdiki künge qadar endi ne qadar çoq insan iştirak etmek içün özüniñ şiirlerini, eserlerini yolladı? Malümatlar barmı ya da gizli şimdi bu? Men bu, men bu şeyden şimdi haberdar degilim. Qısmet olsa, biz endi bu işlerni bizlerge yollap başlasalar ve endi Yarış mına, yani bu qabul etilüv oktâbr ayınıñ 31-nece ya olacaq. Ve endi men bellesem, bu işler elimizde olğanda, biz onı ayta bilirmiz. Olar neticeler olaraq, olarnı, bu malümatlarnı daima teşkilâtçılar. Yarış teşkilâtçıları onı beyan eteler. Yani bu bu yıl, bu endi dörtünci sefer ötkerilecek, bu yıl mına bu qadar bu qadar eser böyle böyle yerlerden, amma em de coğrafiyası şimdi pek keniş, böyle yerlerden eserler yollanıldı dep böyle neticelerni köstereler. Belki de şimdi bizni seyir etkenler sırasında bu yarış aqqında malümatları olmağan, faqat iştirak etmege istegenler bardırlar. Mına keliñiz daa bir kere tekrarlayıq beraberlikte, angi nominatsiyalar mevcut bu yarışta, kim, qaç yaşından qaç yaşına qadar, misal, iştirak etmege mümkün ya da bu kibi sıñırlanuvlar yoqtır? Men bunı tekrarlarım. Birinciden, böyle pek tafsilâtlı malümat kerek olsa, onı Krımskiy dim saifesinden oqumaq mümkün ve Qırım inciri saytından. Bu internette endi, men bilesem, gazetlerde de tapmağa mümkün bu malümatnı, bu endi berilgen edi, internette de bar. Sıñırlavlar yoqtır. Yaşqa köre yoqtır sıñırlav, vatandaşlıqqa köre yoqtır sıñırlav. Qırımtatar tilinde yazılğan nazmiyet ve nesir içün kene de mevzuiy boyunca yoqtır sıñırlav. Yani bu endi serbest mevzuda yazılmaq mümkün. Sıñırlana işaretler boyunca kölem. Ve şiiriy eserler birden beşkece berilmek mümkün, yollanılmaq mümkün, ondan ziyade degil, beş eñ çoqu demek. Tercimeler içün de kene şöyle sıñırlav bar, işaret, işaretke köre, kölemge, kölemge köre. Ve tercime degende, anda da em klassikler, em zaneviy, zemaneviy edebiyat eserleri tercime etilmek mümkün. Yani bu pek böyle bir serbest, pek az sıñırları olğan bir yarıştır. Ya, Maya hanım, angi bir kriteriylerge köre yarışçı seçile ve ya nesir eseriniñ, nazm eseriniñ işte mükemmelligimi deyim, yani nasıl şekilde yazılğanı, güzelligi ve ilâhre bu kibi kriteriylerni açıqlay bilesiñizmi? Yani böyle. Ebet, olar açıqtan bildirile asılında. Ebet bediyligi, yani eserniñ bediyligi közde tutula, onıñ tili, obrazlılığı, yani tasviriy küçü, bu eger de müellifniñ original eseri olsa. Tercimege kelgende, tercimelerniñ mevzu boyunca, til derecesi boyunca uyğunlığı, originalnen uyğun olması, ebet, közde tutula. Ve böyle işte, men belesem, bu pek te öyle bir insannıñ ögünde bir qorqunçlı bir şey dep körünmez. Müellif içün bu çezilecek bir vazifedir. E. Ya, men ne içün bu sualni sordım, misal olaraq, eger şiirler meselesini alacaq olsaq, e, yani şiirlerniñ angi bir şekilde yazılğanı müimmi ya da müim degil, işte, qafiye şekili müimmi, müim degilmi? Misal, biz bilemiz ki, böyle qafiye şekiliniñ şimdi Populâr olğan şekili bu AB, AB qafiyesidir ya da AABB qafiyesidir, amma bazıları işte AAAV qafiyesi boyunca yazalar ya da çeşit türlü özüniñ ilhamına köre yañı qafiyelerni seçeler ve ilâhre. Yani bunı, bu boyunca iç bir sıñırlamalar yoqmı? Yoq, yoq, böyle sıñırlamalar yoq. Em de, misal içün, eger de istidatlı bir verlibr yazılsa bile, bu şiiriyet, şiiriy eserde şiiriyet olsa, yani şu tasviriy küçü, bediylik, obrazlar olsa, eber, ebet, böyle eser özüne celp ettirir Em jüri azalarınıñ diqqatını, em de oquyıcılar onı añlar, sever, begenir, em de tesirlenir. Eger de böyle bir tesirli küç olsa, şiiriy küç olsa, ebet, şiiriniñ, şiirniñ onıñ şekiline O qadar emiyet berilmez. Amma, ebet, şiirniñ özüniñ qaideleri bar, bu qaideler, ebet, közde tutula. Yani asıl da bir tertipte olmasa bu şey. Bu eser, o da körünir, o da añlaşılır. Em de daa ne isteyim, kene de tekrarlamağa isteyim, bu eserlerniñ bir tek talabı bar, Qırım inciriniñ eserleri, Qırım incirine kirgen eserler, yarışqa alınğan eserler episi Qırım mevzusına bağlı. Yani Qırım Qırımtatarlar, qırımtatarlarnıñ, yani biz, bizim eserlerde biz köremiz ki, anda tarihımız, adetlerimiz, Qırımnıñ dülberligi, güzelligi, Qırımdaki adiseler, Qırımdaki yaşayış, yahşı yaramay künleri, Böyle bahtlı bir hatırlavlar ya da aksine bu qara künlerniñ tasviri, episi bu cıyıntıqlarda bardır. Şimdi mına bu eser, bu yarışta yeñgen eserlerde bularnıñ tasviri bardır. Maya hanım, siz çoq yıldan berli işte şiiriyet ile oğraşan insansıñız, özüñiz de şairesiñiz ve Qırım incirinde de böyle faal şekilde soñki yılları işte çalışıp başladıñız. İlk yıllarda özüñiz iştirakçi olaraq anda qoşuldıñız, şimdi endi jüri azası olasıñız. Mına, Qırım incirine baqar ekende, Qırımda bulunıp, şiiriy ortamlarda bulunğanıñız sırasında, işte, yañı böyle çobanzadeler, Giraybaylar, Ayvazovlar, bilmeyim, diger bizim belli, meşur yazıcılarımız kibi ösken nesilni köresiñizmi şimdi Qırımda? Eger de biz yaşlar aqqında aytsaq, 20-30 yaşlarında olğan balalar, balalarnı böyle közde tutsaq, men olarğa çoq ümüt bağlayım. Birinciden, olarnıñ tasil almanıñ imkânları bizge köre yahşı edi. Olarnıñ oqumağa em mektep bar edi, em de milliy mektepler, em de milliy sınıflar, em de universitet. Bizlerniñ oquv bazamız başqa edi. Biz rus edebiyatınen terbiyelengen balalar, bu sovet deviri mektebinde ösken balalarnıñ endi özüñiz añlaysıñız ki, ebet, İşte, oquğan eserleri de ne edi. Men yaşlarğa ziyade ümüt etem, em de men bellesem, şimdiki zaman o tamam böyle şahsiyetlerni terbiyeler, östürür ve biz onı, men bellesem, biz onı soñ körermiz, böyle insanlarnı, böyle istidatlarnı. Ebet, çobanzadeler, Amdigeraybaylar, olar yaş çağında özüni kösterdiler. Amma olarnıñ eserlerine emiyet kesmek bizge endi, işte, olarnıñ em yaşdaşlarına, em de ondan soñ kelgen nesillerge endi, ebet, olarnıñ emiyeti añlaşıldı. Men belesem körermiz, onı zaman kösterir. Men çoq ümütliyim, men yaşlardan öyle soyları ösip çıqar dep beleyim. Küçlü, yani olarnıñ, men kene tekrarlarım, o bir sefer aytqanım kibi, taqdirleri boyunca degil de, şiiriy, edebiy, bediiy küçü seviyeleri, seviyelerine köre, men belesem öyle soyları ösip çıqar. Ve bu ötkerilgen Qırım inciri yarışı da buna böyle bir fırsat bere, dep tüşünem, ve çoq güzel böyle bir teşebbüstir. Bunıñ ile beraberlikte, Maya hanım, daa bir sorum bar edi, siz başta işte aytıp keçtiñiz böyle qısqadan bu aqta, amma men tafsilâtlıca soramağa ister edim. Malüm olğanı kibi, keçenleri on sekizinci sentâbr künü, men yañlışmasam, Lvovda, demek, Qırım inciri çayır degen kitap taqdim etildi, onıñ taqdimi ötkerildi. Mına bu kitap aqqında bizlerge tafsilâtlıca ne ayta bilesiñiz? Onıñ içerigi, mündericesi nedir? Baqıñız, men, misal içün, bu birinci ve ekinci incir, incir aqqında aytqanda, ekincisi daa da birincisinden daa da lezetli degen edim. Şimdiki üçünci, zan etsem, ondan da ziyade nezetli, lezetli bir şey dep, incir oldı dep, mahsul oldı dep belleyim. Böyle yapayıq, baqıñız, nominatsiyalar degeniñizge, mına şimdi böyle qısqadan men sizge bu üçünci cıyıntıqnıñ mündericesi aqqında aytırım. Qırımtatar tilinde yazılğan nesir eserler. Mında üç nesir kirsetildi bu bölümde. Zekiye İsmailovanıñ İşte bu degen ikâyesi. Öyle zemaneviy, ğayet yengil, sevgi mevzusına bağışlanğan, em de bu tamam ile zemaneviy bir eserdir. Yani anda atta qıtadan Qırımğa ketirilgen şokoladlar bile bar. Siz oqusañız, böyle şeylerni de anda rastketirersiñiz. O, yani bugünki zamannı mına böyle tamamile köstergen bir ikâye. Ekinci eser, bu Hatice Velişayevanıñ Tüş eseri. Bu eser tarihımızğa dala. Qırım hanlıqnı, Qırım hanlıq deviri, hanlığı deviri, soñra Veli İbraimovnıñ deviri, soñra bugünki kün öyle bir obrazlı bir allegoriya olaraq kösterile, yani qar yağa, bata er yer qarğa, yollar qapatıla. Ve dörtünci qısmı böyle bir esse kibi yazılğan, olar parça-parça-parça. Ve dörtünci qısım endi bir böyle bir utopiya olaraq, yani Qırımda endi yaşlar kosmosqa, fezağa uçalar, feza apparatınen ya da böyle bir şeyler. Qırımda bütünley milliylik, milliy teatro çalışa, milliy muzıkalar er yerde, tilimiz gürley, aça, böyle bir şey. Nesi meraqlı, anda insannıñ, şahsiyetniñ, liderniñ emiyeti kösterile. Yani başından ekinci ve birinci, ekinci qısımlarda mına bu tarih, tarih, tarihke dalğanda anda milliy liderlerniñ emiyeti kösterile ve olarğa qarşı sistemanıñ turğanı da kösterile, yani olarnı yoq etüvi. Ayrı bir nominatsiya bar. Serbestlik sözü, anda bizim siyasiy mabüslerniñ eserleri yer ala. Mında bu sefer Server Mustafayev endi ekinci kere iştirak ete ve onıñ Zemaneviy Yusuf medresesi ikâyesi bar. Bu ğayet felsefiy şey. Ve mına böyle keçemiz, bu çoq netmeycem, çoq aytmacam, qırımtatar şiiriyeti aqqında degende Zulbiya Sattarova, Ali Ekinciali, Seyran İbraim ve Selemen Osman. Bu episi zemaneviy şairlerimiz ve episiniñ güzel bir seviyede yazılğan şeyler bar. Ve tercime aqqında ayrıca aytmağa ister edim. Tercime degende, qırımtatar tiline bu sefer Aleksandr Dovjenkonıñ Ukraina ateş içinde ve Taras Şevçenkonıñ Selbi degen eserler tercime etildi. Bizim Şairlerimiz Şeryan Ali, soñra Emine Üseinniñ, yani böyle, böyle qısqadan, episini endi tafsilâtlı aytsam çoq vaqıt alacam, ebet. Men bilesem, bular episi eserler pek meraqlı ve ayrıca balalar içün Emine Mizöze ve Mentaray degen masal bar. Ğayet meraqlı masal oldı. Eger de siziñ eliñizge bu Üçünci cıyıntıq tüşse, men bilesem, siz onı çoq böyle bir hoşnutlıqnen oqursıñız. Şübesiz. Ve böyle eserlerni de bekleymiz. Men bilesem, bizim halqımızda böyle istidatlar çoq. Olar mına böyle bir daa bir cıyıntıq çıqarmağa ve bu bir maceradan deyim ya, keçmege isteseler, iştirak etmege isteseler, bu Medeniyetimizniñ böyle küçlü, emiyetli bir vaqiasıdır, adisesidir bu Qırım inciri yarışı. Ve mıtlaqan da bu incir, Qırım inciri yarışında iştirak etmege kerek ve edebiyatımıznı ileriletmege, özümizni östürmege, tercimeler Daa da tercimeler yapmağa bu bir yoldır. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız yapqan faaliyetleriñiz içün, ardı gür olsun. Mayye Safet, şaire, bizle canlı bağda edi Qırımdan. Sayğılı arqadaşlar, çoq vaqıt sozmayıp nevbetteki musafirimizni bağlamağa isteymiz, çünki sizlerge vade etkenimiz kibi birinci qısımnı Daa çoq medeniy meselelerge bağışladıq ve diger qısımnı siyasiy meselege de bağışlaycaqmız, muaqqaq, çünki malüm olğanı kibi, Beş yıl evelsi bu kün Rusiye işğalci devleti qırımtatarlarnıñ temsiliy organını, Milliy Meclisimizni yasaq etti ve böyle ekstremistik teşkilât olaraq ilân etti. Bu Milliy Milliy Mecliske nasıl tesir etti? İşğal etilgen yarımadada vatandaşlarımıznıñ vaziyetine nasıl tesir etti? Rusiye ne içün halqara mahkemeniñ qararını yerine ketirmey ve yerine ketirmegeni içün angi bir areketlerni yapacaq halqara uquq bu suallerge cevaplarnı biz şimdi bizle canlı şekilde bağlamağa tırışqanımız Eskender ağa Bariyevge berecekmiz, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı, amma Darya muarrirlerimniñ maña aytqanına köre, onen bağlanmadıq. Men ise hatırlatayım, öyle olsa sizlerge daa bir kere, biz canlı yayında çalışamız, er kün altı saat bugün informatsion programmasını yapamız ve bu altı saat devamında, kün devamında yüz bergen adiselerni muzakere etemiz studiyamızğa qoşulğan musafirlernen, o sebepten bizlerge telefon aça bilesiñiz. Eskender ağa Bariyev bize canlı bağda. Eskender ağa, selâm aleyküm, merabañız. Alo. Alo. E, selâm aleyküm, Eskender ağa. Beş yıl evelsi temsiliy organımız Milliy Meclis Rusiye tarafından ekstremistik teşkilât olaraq ilân etildi. Bu beş yıl temsiliy organımızğa nasıl şekilde tesir etti? Aslında Rusiyeniñ bu kibi areketi temsiliy organnıñ faaliyetine nasıl tesir etti ve bunen küreşme usullarını köresiñizmi şimdi? Aqşam şerifler. Ebet, 15 çıqtı, çünki Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi Meclisni yasaq etmek ve bu ekstremist teşkilâtı olaraq dep böyle qarar çıqtı. Nu, başından aprel ayında 2016 senede bu işğal Qırım mahkemesi böyle qarar berdi. Ebet, bu keçti bu yıllar, ebet, biz oturmadıq yerinde, biz de çalıştıq, aman biz köremiz, işğalciler ne devam nasıl eteler ve Mecliske qarşı çalışalar. E yaqın zamanlarda men em blog yaptım, em makaleniñ yazdım, a bu şınçıq olar devam eteler, olar şınçıq Mecliske, men söyledim, Rusiyeniñ güvenlik teşkilâtı bu Mecliske bir savaş başladı, çünki olar, men bilesem, isteyler Meclisni köstermege tek ekstremist teşkilâtı degil, terroristik teşkilâtı dep köstermege isteyler. Çünki biz, bizim taraftan Biz ne yaptıq? Biz Halqara mahkemeniñ, Birleşken Milletlerniñ yanındaki Ukraina Rusiyeniñ qarşı biz Meclis aqqında o qadar çoq azırladıq informatsiya ve topladıq ve onıñ içün bu Halqara mahkemesi qarar çıqardı 2017 senede, on doquzıncı aprelde, i ebet, yasaq çıqarmaq içün Rusiyağa bir no, ukazal, ukazal o tom, neobhodimo otmenit reşeniye o zaprete Meclisa. Soñra, ebet, ruslar ne başladılar yapmağa, olar bu bu meseleni pıtались postavit pod podsudnost, pod somneniye. Этот процесс они также проиграли. В принципе, дальше дело будет рассматриваться по существу. И поэтому, конечно же, ebet, ruslarğa kerek köstermege nasıl Milliy Meclis. Onıñ içün men tüşünem, em böyle soñki tintüvler, последние вот эти задержания, аресты, связанные с первым заместителем Мечлиса крымско-татарского народа, на мой взгляд, в том числе и связаны с той политикой, через которую они попытаются и международным судам, как в Европейский суд по правам человека, потому что Meclis aqqında biz Avropa mahkemege biz yolladıq 16 arizalar. Bu bütün seviyelerniñ biz kösterdik, em regional meclis adından, em yerli meclis adından, em Milliy Meclis adından, em bu revizion komissiya adından, teftiş komissiya adından, em saylav komissiya adından, em Milliy Meclis azaları adından yolladıq, i böyle kommunikatsiyanı devam etemiz. Onıñ içün, men belesem, olar isteyler em Avropa mahkemege, em halqara mahkemege, Birleşken Milletler mahkemege köstermege, bu temsiliy organ degil, bu bu terroristik organ degen, bu köstermek isteyler. Amma Yani, siziñce, olar Milliy Meclisni böyle terroristik teşkilât dep ilân etmege mi azırlana? Men bilesem, ebet, azırlanmalı, çünki mına olar soñki em Aksönov, em olarnıñ propaganda jurnalistler nasıl köstereler, Milliy Meclis, bu gruppirovka, bu terroristik, mına birinci muavin, bu Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisiniñ birinci muavi, bu diversiya aqqında iştirak etti ve bu Milliy Meclis Ukrainanıñ güvenlik organlarınen, razvedivatelnıy organı beraber çalışıy, böyle şey yapmaq içün. Onıñ içün bir diskreditatsiya bir taraftan, em olar soñra isteyler mahkemelerde köstermege, mına, köresiñiz, ne içün siz Milliy Meclis aqqında söyleysiz, böyle qarar çıqarasız, aman, mına, cinayet işler, mına dokumentler, vesiqalar, ebet, bu temsiliy organ degil, bu terroristik organ. Onıñ içün teşkilâtı. Aman, bizlerge devam etmek kerek aktiv, biz, bizlerge kerek bütün em OBSYE olsun, em Birleşken Milletler olsun, böyle imkânda da köstermek kerek, ne sebepten bizler, biz, bizde çare, çaremiz yoq yañı saylavlar etmege, ne içün biz devam etemiz ve bu biz qırımtatar halqını temsil etmek tırışamız. İ ekinciden, ukrain qanunın baqqanda, çünki tamır halq qanunı qabul endi Ukrainada bar, biz aktiv iştirak etemiz, bu Milliy Meclis, bu uquqiy uquqiy subyekti olaraq Ukrainada, nu, yuridiçeskoy kak subyekt publiçnogo prava, çünki Yuqarı Rada tanıldı, em Meclis, em Qurultayın postanovanen, qararnen 2014 senede, amma bizlerge kerek köstermege bu uquqiy taraftan, biz çünçiq çalışamız bu mesele aqqında. Ve ne qadar tez-tez biz öyle şey yapacamız, soñra biz kösterecemiz. Siz Milliy Meclis aqqında söyleysiz, terroristik organizatsiya, teşkilâtı. Aman, Meclis bu temsiliy organ, bu tanılğan organ, em bu subyekt, subyekt publiçnogo prava. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, böyle açıq şekilde suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge, yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men bu meraqlı subetni elbette ki devam eter edim, eger ki Zaman informatsion programması meni aşıqtırmasa, çünki beş daqiqadan soñra endi ukrain tilinde yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Bizim mühbirlerimiz bütün kün çalıştılar, sizlerge eñ meraqlı, eñ soñ ve eñ taze haberlerni tarif etmek içün. O sebepten şimdi olarnı seyir etiñiz, soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve mında teşrif buyuracaq ve bağlanacaq musafirlernen kün devamında yüz bergen adiselerni, elbette ki, olarnıñ çoqusı Qırımnen bağlı, muzakere etecekmiz. Körüşkence.